Rais muthenya wa umunthi neekirite kirore yendekithia ria rwaria rwa kigina ruria riu rwabituki-rukithitue watho. Muswanda uyu uria wakurukirue kiumia kithiru wirigitwe kwonera Akenya kigina gia tririoni 3.6. Riu nyuma ya Rais Ruto gwikira watho uyu kirore, riu gugekara atia? Boniface Mwongera agatutaririe. Muswanda jwa Finance Bill ya mwaka jwa 2023, mwaka jwa kithirikari 2024, ijurokirwe gwikirwa kirore rukirwe ntuku ya narua i Rais Ruto na kwithwa watho. Iji nio Finance Bill ya mbere ya thirikari ya Kenya Kwanza, aria bategerete kumbithia bajeti yao tririoni 3.6, mbeca imwe baibangirite kuria mishara kana recurrent, ingi rutere rwa maendeleo na ingi kuria marandu. Na mbere jwa watho rukirwa ntuku ya narua, muswanda juju jwakurukirwe kiumia kithiru kiri bunge nene, aria abunge 144 ba rutere rwa Kenya Kwanza baringire kura gwitikaniria ju, 48 ba rutere rwa Azimio baringa kura kurega. Amu mubunge Gathoni Wamuchomba, rutere rwa Githunguri, na Majimbo Kalasinga, rutere rwa Kabuchai, baria ni ba ngwataniro ya Kenya Kwanza, ibaringire kura ekuregana ju. Life is unbearable as we speak to our citizens of this republic. We cannot afford to add more levy on fuel because fuel is a catalyst of everything. If we increase this, Madam Speaker, we shall paralyze our stomachs in Western Province. Madam Speaker, as I talk now, we have farmers in Rift Valley who uses tractors to plow their farms. If we increase fuel, they are watching us now on televisions. I want to give a warning to this house now. I can even plead and kneel down that Kenyans must be given a freedom, and the freedom comes from here. Ukorwo naku, muswanda juju juraria mogaruruku na gichunku amendments 47, mogaruruku jamwe ja kamiti ya kigina na jangi ja rutere rwa Azimio. Bwa kumenya nabu, uti ugaruruku kinya bumwe bwa rutere rwa Azimio bwakuruka. Ugoti bwa nyomba na 1.5, ugoti bwa maguta kuuma 8 mwanka 16, ugoti bwa beti na 12, ibi bimwe bikurukitwe kiri watho bubu. Na gukuruka kwa watho bubu nandi kwa thirikari ya Kenya Kwanza, kiwatho ina katharia kwambiria gwitithia ngugi jaria jakurukitue, kwambiria gwita ngugi naku ukethirwa ukiambiria mwambirio jwa mweri juu twitite, juri mwaka jumweru jwa kithirikari. Nkiripotera Ntoshero TV kuuma jikarone bia bunge king'inang'inene kinene kia mucii jwa Nairobi, mbita Boniface Mongera.